internasional e boukou size lor Lafrik, me osi o nivo ekonomik, kot mo bizin dir, nou'nn diskit de boukou bann size dintere komin e ki mo pena absoliman okenn dout pou permet a se ki lakooperasion ekonomik pou kontigne devlope e grandi a enn pli grann vites. Le Prezidan, so vizit inn termine azordi. Dayer, larezon ki fer mo pe fer sa pwin de pres la a sa ler la. Donk, ankor enn fwa, mo dir, mo exprim la grann satisfaksion di gouvernman. Mintnan, mo vinn lor lagrev de lafin. Mo bizin dir ki la osi, mo bien kontan ki larezon finn prime e donk inn aret lagrev de lafin. Kouma zot kone, le gouvernman ti deza koumans enn travay depi bien avan. Mo pa pou al rant dan bann detay, me mo krwar pli inportan, se ki lane dernier, le Konsey de Minis nom enn komite interministeriel prezide par vis Premie Minis, Fazila Daureeawoo, avek plizier bann minis, pou adres sa size la, sirtou an tenan kont de bann rekomandasion ki'nn fer par le Law Reform Commission. Le travay pe fer, ti pe fer, le travay pe kontigne fer. Dayer, sa komite la pe travay dir, parski mo krwar nou tou realize ki se enn size ki konplex. E donk, bizin fer de sort ki kan vinn avek bann rekomandasion, fode kanmem inn fer enn travay serye, detaye e sirtou avek bann rekomandasion ki nou kapav inplemante. Alor, nou touzour explik sa. Nou touzour dir, ankor enn fwa, pou pa rant dan bann detay, finn ena, apartir ki grev de lafin koumanse, bien apre, ankor enn fwa, mo dir, mo met lanfaz lor la, bien apre ki le gouvernman, le komite interministeriel ti pe fer so travay, nou deza fer konet piblikman ki travay pe fer, me sirtou kan lagrev inn koumanse, nou kominike pou dir ki le travay pe fer, pe kontigne fer, ki bann kiksoz ki pe fer, finn ena atraver bann tiers personn osi, mo bizin dir, finn ena bann esanz dinformasion. Nou finn ekout osi bann revandikasion, biensir. E malerezman, tou sa bann kominikasion ki finn ena la pa ti'nn resi deblok lasitiasion. Donk, mo bizin dir kanmem, depi yer, nou finn gagn lintervansion de Jack Bizlall. E mo bizin dir, gras a so konpreansion, avan tou, e so kolaborasion, nou finn donk reisi a dekant lasitiasion. E kominikasion ki nou fer a Jack Bizlall, se ki, evidaman, mwa, mo dir, le komite pe kontign fer so travay. Komite interministeriel, li enn size ki pa enn zafer, kouma dir, fasil, di zour o landime, non. Premie kiksoz ki bizin analize, bizin gete, bizin get komie bann inplikasion. E ena bann avek pou bi, kouma nou touzour dir, vinn delavan avek enn mekanism. Mo apel sa enn mekanism parski mem ziska ler la, valer di zour, nou pa ankor kone exakteman si pa li pou enn, parski boukou koze inn koze, pe dir enn tribinal, enn lakour, enn divizion, ou enn mekanism ot ke sa. Sa osi pe bizin konsidere. E donk, sa travay la pe fer. Apre, kan sa komite la pou fini fer so bann rekomandasion, biensir, li pou al o Konsey de Minis. Bann rekomandasion pou analize, pou debat o nivo di Konsey de Minis, kot sak minis pou gagn lokazion donn so pwin de vi. E apre, bizin gete osi ki bann konsiltasion ki nou bizin fer avek bann lotorite konserne. Mo pa pou al mansione, me deza, mo krwar nou tou kone ki, etandone ki nou pe koz, sirtou kan nou koz enn divizion, enn tribinal, donk ena bann konsiltasion ki bizin fer. E ena probableman, mo mem mo pa ankor kone la ki, eski pou bizin ena bann amannman a lalwa, depandan, biensir, de rekomandasion, depandan de seki Konsey de Minis deside. Eski pou ena nouvo lalwa ki bizin pase? Donk, tousala, se bann kiksoz ki pe ena enn refleksion, ena bann diskision ki pe fer o nivo di gouvernman, o nivo de sa komite la. E nou finn tom dakor, donk, osi, ki pou ena enn kominikasion ofirammezir ki travay o nivo di gouvernman pe avanse, donk pou ena enn kominikasion a misie, a Jack Bizlall, pou li kapav, biensir, avek tou bann seki pe fer revandikasion, zot okouran de ki manier bann devlopman ena, ki bann kot nou arive, et cetera. E dayer sa osi nou deza dir, parski nou le fer kone. E donk, mo bizin dir, mo dir enn gran mersi a Jack Bizlall, parski li finn omwin fer misie Armand e lezot rezone, e donk, inn kapav met fin a sa lagrev la. Les mo terminn osi par exprim nou tristes kan nou finn aprann lamor de Désiré L'Enclume, ki ti nou asistan antrener nasional de Club M, nou seleksion de football de Maurice. Kouma nou kone, Désiré, li ti enn lezann di football morisien, parski nou rapel li ankor plis par so de are lor enn final des Jeux des Îles an 1985 kont La Réunion, e ki ti permet grandman a se ki Club M gagn meday dor. Alor, nou prezant nou kondoleans a lafami. Lepei, malerezman, finn perdi enn gran om di football morisien. E sirtou la, nou kapav dir, a kelke semenn des Jeux des Îles de l'océan Indien. Biensir, nou teni a rann li omaz. Vwala seki nou ti ena pou dir, e si ena bann kestion, kom dabitid. Nou koumans par Enn fon spesial osi, donk fo pa nou mansionn sa. Bon, se le bi de sa komite la. Le komite ki pou vini, pou fer bann rekomandasion, zot ava dir nou, be, si ena enn fon, li enn fon spesial, ki li pou ete, e biensir, le gouvernman va deside. Donk, mo kone sa osi, se enn de bann revandikasion ki ena. Me enn time frame zot inn done, zot pe dir, ziska zilye, kan pe vot le bidze, Non, kisannla inn donn enn time frame? Be, Jacques Rizal, taler dan so konferans de pres, li pe dir, li ti kontan ki sa arive an zilye, kan pe vot le bidze, ki ou kapav met sa dan bidze. Donk, eski Mo dir seki mwa mo kone, e bann diskision ki finn ena, e mo kapav repet seki mo finn dir ou, nou finn al, nou finn dakor lor la. Donk, pa finn ena enn time frame de zilye ou anvi avanse. Me selman, sesi di, li bon kanmem mo dir, zot konn le serye avek lekel le gouvernman pe travay e le komite. E zot kone ki nou pe fer tou pou ki le pli to nou ariv a enn konklizion, li, avan tou, li pou enn satisfaksion pou nou, kom enn gouvernman, parski se enn kiksoz lor ki pe travay. Donk, nou pou fer, biensir, le maximum ki nou al le pli vit posib. Me selman le pli vit, san pou otan fer enn travay bakle. E se sa ki mo touzour dir. Mwa, mo kone, mwa, kom Premie Minis e mo gouvernman, nou non selman serye, me kan nou vinn delavan pou propoz kiksoz, fode li enn kiksoz ki pou kapav tenir larout e ki li dan lintere de tou lemonn. Li dan lintere di pei, e li pa dan lintere zis sa bann dimoun ki pe fer revandikasion la, li dan lintere de tout lapopilasion, parski nou pou fer kiksoz. Nou pou fer kiksoz kan nou pou vinn delavan avek enn striktir ki pou met an plas, li pou disponib pou ki ninport kisannla ki ena enn revandikasion, omwin li kapav vinn devan sa instans la. Wi, koman? Wi, be, ou esper revinn o Kenya, bon, e ou anvizaz al o Kenya sa lane la? Mo'nn dir, li bon, sa mo kapav dir, mwa, si mo'nn koz ek le prezidan pou dir li ki, evidaman, mo pou reponn avek boukou de plezir a so linvitasion. Mo program pou al efektivman o Kenya a lavenir. Kan? Be, sa li enn kestion depandan de mo kalandriye. Me nou ava gete si li sa lane la, si li lane prosenn. Donk, me mo konsider seriezman, parski, zisteman, lakoz seki mo'nn dir taler la, bann lakooperasion ki pe grandi avek, donk, le Kenya. Zot inn soutenir for, biensir, les Chagos. Eski parey kouma le Congo ti fer pou prezant rezolision lane dernier, eski ou krwar le Kenya, li, li kapav prezant nou rezolision ki ou anvizaz prezante o Nasion Ini? Bon, get sa. A se stad, mo pa pou fer okenn spekulasion lor ki manier rezolision pou prezante. Enn zafer, se sir, se ki nou deza pe travay lor larezolision ki nou ena lintansion prezante biento. Mintnan, nou pou, biensir, diskite pou gete ki manier nou prezant sa rezolision la. E dayer, le konteni osi de larezolision, li inportan. Me nou bien kontan nou pe inport so avoka. Wi. Me li, eski li pou inport plis disip pou nou? Lakestion de disip, li enn size sansib o Kenya. E ena enn problem dan le sans ki disik li kategorize lor enn sel HS code. Alor, kouma ou kone, nou, nou pe dir ki le sik rou e le sik blan rafine e le special sugar kapav trouv bann diferan HS code pou sa. Sa se bann sizesion, hein, mo dir bien, parski mo pou les deza Mauritius Sugar Syndicate diskit avek linstitision konserne pou esey gete ki manier kapav ariv a enn sitiasion ki permet nou export plis disik. Me ou bizin dir, nou deza pe export 80, preske, mo krwar, 80 000 tonn disik rafine. Donk, lor Kenya. Alor, nou ti anvi, biensir, ogmant nou exportasion. Me an deor bann konversasion ofisiel, nou gagn lokazion koz bann problem ki permet ki pe gagn Kenya avek nou? Boukou kiksoz, boukou kiksoz, e mo bizin dir, fransman, mo bien kontan ki relasion personel ki mo finn devlope avek le prezidan, be, li vinn ankor pli fasil, e mo pena dout ki sa pou fasilit ankor plis bann esanz ki nou le fer, e seki nou pe panse pou fer osi a lavenir. Donk, li bien, nou bizin dir, li bien reseptif. Pou revinn, Wi. A kel frekans ce comité, le comité interministériel, pou zwenn? Non, frekans, get sa, mo pa pou al dir frekans, parski le komite, mo kapav dir ou ki le komite pe travay dir, hein, pa depi lagrev, depi avan lagrev. Me selman, biensir, depi lagrev, be, nou pou aktive, nou pou al pli vit. Donk, li pa enn kestion de frekans, li enn kestion de travay, de travay ki bizin fer. Nou kapav siez dan mwins letan, me nou fer boukou, kouma kapav siez boukou fwa, me pa reysi achieve. Parski kifer mo dir sa? Anfin, mo pa ti anvi dir li, me bizin dir li, mo krwar, non? Parski mo trouv komie zordi ena bann sanpion ki pe pouse, ki pe fer gran, gran deklarasion. Wi, kone, me se bann sanpion ki ti la yer. Me yer, sa bann sanpion la pa ti pouse. Mo pa kone kifer, me alor, mo dir, tou dimoun asim zot responsabilite. Me nou, nou enn gouvernman, nou a gete. Eski nou pou realiz kiksoz, ki nou pou realize? Nou kapav konpare avek bann seki ti la avan. Eski pou realize avan lafin manda? Avan? Lafin manda. Sertennman, sa mo krwar, mo kapav koz avek konviksion, malgre sa depann boukou lor bann kamarad, me mo kapav dir avek konviksion, ou kone, ena dimoun ti pe dir, Pravind Jugnauth zame pou vinn avek enn proze de reform elektoral. Mo pa'nn koz boukou, mwa. Nou'nn travay. Nou'nn fer, nou'nn vinn de lavan. Bon, malerezman, si li ti depann lor nou, gouvernman, nou ti pou'nn fini gagn enn nouvo lalwa. Me bon, ok. Mo bliye, pa li bizin al koz ankor lor lopozision. Ti pe dir ki mo pa pou vinn avek enn declaration of assets. Zordi, inn fini pas lalwa. Pe dir ki mo pa pou vinn avek enn Financing of Political Parties Bill. Ziska ler li vre, mo pankor vini. Nou atann, nou gete. Sipa mo pou vini ou non. Ti pe dir ki minimum wage, sa enn rev. Pa koz boukou, me inn vinn realite. Donk, koumsa, ena boukou kiksoz ki ena dimoun dir ki pa pou fer, pena volonte, pa pou arive, me arive. Finn koz le rol de Jack Bezal dan le negosiasion, me osi le rol de Legliz. Quel a été le rôle de l'Église catholique dans les négociations pour mettre un terme, pour trouv enn akor pou met enn term a... Mo finn, pa zis mwa dayer, mo dir, mo bann koleg minis finn an kontak konstan avek Legliz, avek le kardinal Piat. Mo'nn gagn lokazion gagn enn reynion avek le kardinal Piat osi, pou koz lor la. E, bon, nou tou, sakenn inn sey fer seki nou kapav. J'ai une autre question, le troisième sujet que vous finn koze, dese de Laplume. Ena boukou, depi yer swar, lomaz ki bann pe rann li lor rezo sosio, sa ki mem pas lor radio, Dimanche ce matin, par rapor, eski le gouvernman pou pans ou konsidere pou met dese de Laplume lor bann stad, lor bann... Eski ou ena sa lide la? Ben, si enn sizesion ki'nn fer, non? Non, le gouvernman nou va konsidere, nou va pran enn desizion. Se pa enn zafer ki mwa tousel, kom Premie Minis, mo kapav fini dir, kapav. Donk, mo les le gouvernman, nou va debat, nou va diskite. Dan 2 semenn di 1er me la, ou antisip kiksoz pou le 1er me? Mo antisip ki nou pou gagn enn lafoul mons pou le 1er me, hein, e ki a Vacoas, nou pou Vacoas. Wi, e mo pena dout kan mo get zeneralman lapresiasion di travay ki nou pe fer, e dimoun avek letan, hein, mo dir bien avek letan, dimoun pe realize ki, antan ki Premie Minis e mo gouvernman, kouma mo dir, nou, bann zafer ki nou koze e ki nou pe realize, mo krwar kan nou get bilan, ofiramezir bilan pe grosi, pe grandi, e mo dir enn zafer, nou ena ankor letan pou ale, hein. Ena touzour, biensir, mo krwar zot swe li lezitim ki eleksion zeneral vinn le pli to ke posib. Me mo krwar mo bizin atann ankor enn tipe. E parski nou ena, legalman, nou kone ziska kot nou kapav ale. Be, nou va trouve. Me mo dir, nou pou organiz enn eleksion parsiel. Mo pa dir nou pou fer enn eleksion parsiel. Be, pou trouve, an tan e lie, pou trouve kisannla ki pou kandida. Kestion konsernan bann akimilasion de lekol, pli presizeman an Fond du Sac, an mem tan, pe dir ki ena enn gro retar dan bann travo ki fer. Be, kone, ena efektivman enn de problem, parski gouvernman ti fini pran desizion, nou pe fer deza bann travo preliminer pou kapav al fer bann dren. E, bon, mo pa le rant dan bann detay ki bann problem ki finn ena, me nou swete ki nou kapav sirmont sa bann problem la, pou kapav realiz sa bann proze la. E sesi di an pasan, mo trouv Anil Bachoo, ki vinn koz gran, gran koze, parski li vinn dir ki li, li ti fini inisie e ti tir let, works order inn fini sorti pou kapav fer bann travo, e ki nou, sa gouvernman la, nou ki inn aret bann travo, nou pa pe fer bann travo. Be zame trouv manter koumsa. Parski nou ena lalet kot limem, sou so gouvernman limem, inn tir enn let an oktob, nou pe koz 2013, mo krwar. Tir enn let pou dir arete, pa bizin al delavan, pa bizin fer travay. Donk, Anil Bachoo, mo krwar, aret fer sinema. Antouka, se sinema di tre move gou, hein, pou vinn koz enn gro mansonz koumsa a piblik. Sa problem de prodwi simik dan Latour Leka osi, inn boulvers inpe dimoun. Ou konpran ki'nn arive? Be, nou dir fer enn lanket parski seki mo aprann, ki ti ena enn container, e ki ti ena gro lapli, donk ti ena sertin bann prodwi, mo pa kapav dir mwa ki sa bann prodwi la exakteman ete, me sa, biensir, inn koz, inn inkomod bann dimoun dan lezalantour. Donk, ena enn lanket ki pe fer. Good. Ok, mersi boukou. E,